Dapat nami Tuhan akka pamikiran nadinggan lahobay sangap di guarmu di tonga-tonga ni huriamon di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Ya, mula tema dia mang Padita Luis dia mau kemana mina nami song nok pasatami di surat dari nong salpu asa patu pota pertemuan lau paturehon akan orang ture akan na somasiatusan di piga-piga ruas nyuriata narong di wilayah Filipi wilayah 5 jala tahiri piado korosudi alai masukin tahiri piado sudiro alai odo penaro ibita halas semak ikodono nami do. Selamat datang Mahkamah Kenang di pertemuan wilayah 5 lau Makatai lau pature-turehon lau paululihon do